Abarabar, Makoy Giganto. Hari na, John Paul Arangis ang nangunguna. Lang Abarabar, Makoy Giganto. Ayan, Ed Morines pangapat. Ayan na, hari na. John Paul Arangis pa rin nangunguna. Ang dalawa, Lang Abarabar, Kurt Morines, Makoy Giganto. Ayan. Hari na. Wow, tulong. Grabe. Berte nga lutak. Basa na. Isli ko ning short to karon may nagid ko. Wasak-wasak ka buhi ko ni sa Mexico. Ayan, John Paul Arangis pa rin. Hoy, Kurt Morines. Tara na, pangatlo na. Ayan. Si Makoy Giganto. Hoy, John Lloyd Arangis. Ayan na, parts out na. Ayan, layo pa rin. Hoy, grabe nga Kurt Morines. Hari na. Hari na, si Makoy pangapat. Pwede danlugin. Makoy. Ayan, John Paul Arangis pa rin ang una. Hoy, hari na Lang Abarabar. Kalapit na. Hoy. Yan, Kurt Morines pangatlo. Makoy Giganto pangapat. Hoy, si Pog Samyo. Ayan, John Paul Arangis. Hoy, hari na, kalapit na, Lang Abarabar. Bigyan kalagas. Eh, grabe ang lutak. Ayan, last lap. Hoy, first. Ayan, first. John Paul Arangis. Second, Lang Abarabar. Third, Kurt Morines. And fourth, yan, Makoy Giganto. And fifth, si John Lloyd John Mark Arangis.